Һава температураһы уртаса климатик норманан 7-8 градуска югарырак. Синоптиктар Башкортостанда март адагында 16-17 градуска тиклем йылытуын фаразлай. Һаумыгыз, эфирда интервью студияла Гөлсемә Иштанова. Аномаль йылы март язгы ташкынга инде йогынты яһай. Был хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Башкортостан буенча баш идаралыгы матбугат хезмәткәре Ленария Ямалетдинова мәхләшәбез. Һаумыгыз. Ленария Ямалетдинова шулай итеп, әлеге вакытта көсөргәнешлегенә хәл дип әйтергә мөмкин, чөнки сынапта бындай йылылыкты без рәттән икенче елга күзәтәбез. Нинди тәртиптә эшләй һеҙҙең ведомство? Әлеге минуттарга безнең ведомство гадәти тәртиптә эшләй, әмма ләкин язгы ташкынга без инде кыш тамамлануга карай гына түгел, бына быелгы язгы ташкын бетү менән киләһе елдагы язгы ташкынга әзерлек башлана. Был инде елгаларны тазарту, көздән елгаларның ярдарын ныгыту һәм инде һава торышын күзәтеп барып, һәм алдан ук төрле фаразларны кабул итәбез һәм бында ташкын көчле булмаһын өчен төрле эшләр алдан ук башлана. Был мәсәлән безнең 8 март алдыннан Шишмә районы Өршәк елгаһында шартлату эшләре башланды. Артабан байрамдан һуң безнең Белорет районы, Архангель районы, Иньяр елгаһында шартлату эшләре башкарылды. Артабан Салават районы, Дуан районы һәм Мәсетле районында Әй һәм Йөрүдән елгаларында шартлату эшләре алып барылды. Был ни өчен? Гадәттәгесә башкарылган эшләрме? Елда башкарыла торган эшләрме? Елда башкарыла торган эшләр, чөнки безнең республикала 70тән ашу урында боз тыгылу хәвефе бар. Бына ошо боз тыгылу ул үтәлә куркыныч, чөнки боз тыгылһа, һыу кинәт кенә күтәрелеп тирә-якка тарала бит инде. Бына ошо булмаһын өчен хәвеф алдан ук эшләр башкарыла. Бозды шартлаталар һәм каралату эшләре, бозды бысу эшләре безнең тамамлану алдында. Бына без әле кисә бит инде БСТ каналында безнең брифинг үтте. Ошо брифинг алдынан бик күп кенә районнарга сәфәргә сыгырга туры килде. Бөтә ердә лә тиерлек елгаларның төсе, бозның төсе харгайган һоргылт төстә. Кышкы боз түгел. Кышкы боз түгел. Тимәк, боз бик хәвефле. Был бозга сыгу хәвефле генә түгел, хатта үлемесле дип әйтермен мин. Чөнки бына язгы боз көзгенән нимәһеннән аерыла? Көзге боз ул сытырлап кына емерелеп төшә, язгы бозды һез үзегез дә һизмәй калуыгыз мөмкин. Ул уалып кына төшеп китә. Шәкерләнеп тора диләр. Шәкерләнеп тора халык телендә. Шуга инде бына иң тәүге сиратта безнең күз уңында балыксылар, бына без 2 көн рәттән республика буенча сәяхәт кылдык. Кайда гына карама балыксылар боз өстендә. Чөнки был вакытта гадәттә ундай куркыныч хәлләр булмай торган һәм балыксылар гадәтләнгән. Март адагынаса тыныс кына боз өстендә балык тотып. Ысынында ла шулай, безгә табигать үзенең сюрпризларын алып килеп кенә тора, чөнки бына 27 марттан безнең 31 мартка тиклем республикала аномаль йылы һава торышы көтелә. Тимәк, бүгендән алып һыу кайда күтәрелүе, бозның кайһы тирәлә китүен, уны беркемгә дә төвәл генә итеп әйтә алмай, бигрәк тә безнең бит инде һыу төнге якта күтәрелүсән бар нәмәгә лә әзер булырга кирәк. Бына фақат бүгенге көндән алып, ошо үзләренең комарлы шөгыльләреннән балыксылар тукталып торһа, үзләренең гомерләрен хәвеф астына куймаслар ине. Бигрәк тә бына бүгендән алып ял көндәренә без инде көтәбез. Бозның кузгалуын һәм кар һулары безнең быел бик күп бит инде, кар һулары күп. Тимәк, таулы елгалар, дала елгалары ла хәвеф тудыра. Шул ук Иньяр, Агизел, Ашкадар, Әй елгалары, үзегез белүегезчә, улар барыһы ла хәвеф тудыруы мөмкин. Шуга барыһына ла бына ведомство хезмәткәрләре безнең әле баһалама эшләре үтте. Улар әзер, чөнки 11-12 мартта безнең Өфөлә смотр үтте, техникалар һәм инде хезмәткәрләрнең әзерлеге тикшерелде. Шулай ук бындай саралар безнең һәрбер район үзәкләрендә лә үтте. Хезмәткәрләр һәм техника әзер. Авыл халкы үзе әзер микән? Бына иң төп һорау уларга булыр иде. Ничек әзерләнергә? Чөнки бына мәсәлән һезне касандыр һыу баскан. Һәм нисәлер ел һезгә һыу килеп етмәгән. Тынысланырга ярамай. Һыуның һәр елда ла бер үк төрле ташуы мөмкин дә түгел. Бына без сынында ла һезнең мен эфир алдыннан да һөйләшеп үттек бит инде. Без ажарлы шундый ташкынды инде онытып та киткән идек. Шулай бит. Бына былтыр нинди безгә көтелмәгән хәл булды. Шуга һезне касандыр һыу баскан икән, һез алдан ук әзер булырга тиешсез. Тимәк,
документтарҙы әҙерләйһегеҙ, йылы кейем алаһығыҙ, әгәр ҙә кәрәк икән үҙегеҙ менән медикаменттар алаһығыҙ, хатта мал-тыуарығыҙҙы ҡайҙа ҡыуырға кәрәклеген ауыл хакимиәте менән килешеп ҡуйырға кәрәк. Һәр бер ауылда, йортта хатта эт тотоусылар бар. Эттәрегеҙ сиптә икән, уларҙы ысҡындырырға онотмағыҙ. Һәм әлбиттә тәүге сиратта бында инде эсәр һыу алып ҡалырға кәрәк, сөнки канализацияларға бит инде һыу тула. Артабан яҙғы ташҡындан һуң уны эсергә яраймы, юҡмы, әлбиттә уны белгестәргә биреп тикшертергә кәрәк, быныһын да күҙ уңында тоторға кәрәк. Йыл һайын йылға күл буйҙарында йәшәүселәр, әлбиттә улар белә, улар алдан уҡ әҙерләнә. Йорт кирәгеһен ҡарҙан таҙаларға кәрәк. Йорттағы сүп-сарҙы, төндөктәрҙе тибеҙ бит инде ябырға кәрәк. Һәм әлбиттә йырындар эшләргә, ҡар һыуҙарына юл эшләргә. Сөнки ағым һыу үҙ юлын таба. Әммә мотлаҡ үҙ юлын һеҙҙең өйөгөҙ аша тапмаһын өсөн, һеҙ уға юл күрһәтеп ебәрергә тейешлеһегеҙ. Бына хатта шул тиклем ул ҡар һыуы көслө аға, йортоғоҙҙа үҙегеҙгә кәрәкле әйберҙәрегеҙҙе лә йыйыштырып ҡуйырға кәрәк. Подвалдан аҙыҡ-түлектәрҙе сығарырға, хатта электр приборҙарын подвалдарҙа ғына түгел, хатта беренсе ҡаттарҙан үҙегеҙҙең ашамлыҡтарығыҙҙы, кейемдәрегеҙҙе, электр приборҙарын бигерәк тә өҫкө ҡатҡа күтәрергә кәрәк. Бында беҙҙең бына ташҡындан тура ғына беҙ янғынға бәйләнеп китәбеҙ, сөнки үҙегеҙ беләһегеҙ, замыкание булып, янғын сығып китеү ихтималлығы бар. Шуға аҫҡы ҡаттарҙан, подвалдарҙан бөтөнләй утты һүндерергә кәрәк. Һәм белеүебеҙсә, бына ошондай кешеләрҙе эвакуациялар өсөн айырым урындар билдәләнә. Улар моғайын да әлеге ваҡытта әҙерҙер кеше ҡабул итергә. Ваҡытлыса урынлаштырыу пункттары улар әҙер. Шуны ла аңлатып үтергә кәрәк. Мәҫәлән, йылғаға яҡын урында йәшәүселәрҙе ваҡытлыса урынлашыу пункттары менән тәьмин итә ауыл хакимиәте. Ул бына ҡайҙа барлығын һеҙ ауыл хакимиәтенән, район хакимиәтенән һорап белә алаһығыҙ. Икенсе тағыла бер ни бар. Әгәр ҙә һеҙҙең ауылығыҙҙа ғәҙәттән тыш хәл иғлан ителә икән, тимәк инде ул беҙҙең ведомство аша. Беҙҙең ведомство аша булған ваҡытлыса урынлаштырыу пункттары. Шуны бутарға кәрәкмәй. Бына һеҙҙең, әгәр ҙә һеҙ йылға ярында йәшәйһегеҙ икән, һеҙҙе йыл һайын һыу баҫа икән, ваҡытлыса урынлашыу пункты ул инде ауыл хакимиәттән тәьмин ителә. Йылға ғына түгел, күл дә хәүефле, буалар да хәүефле. Әлбиттә. Бына уның ярҙарында инде эштәр алып барыла. Тәү сиратта шулай уҡ бына таҙартыу эштәре улар булырға тейеш. Бер ниндәй ҙә сүп-сар булырға тейеш түгел. Сөнки бына боҙ килеп бәрелә ошо сүпкә, боҙ тығыла һәм һыу кинәт күтәрелә. Боҙҙар әле күлдәрҙә, һыу ятҡылыҡтарында ныҡ дип әйтеүселәр менән бөтөнләй килешмәйбеҙ. Бына әле бигерәк тә аномаль йылы булған ваҡытта йылғаға ғына түгел, хатта бәләкәй генә күлгә сығыу да ул үлемесле хәл. Каникул тип, балалар боҙға төшөп китмәһен, иң төп хәүеф шул. Бына хәҙер беҙҙең ысынында Боҙға шул ҡалайым тип, шулай бит. Уларҙың, бына үҫмерҙәрҙең тағы ла бер шундай күренеш бар. Улар бына йәй булһынмы, көҙ булһынмы, яҙ булһынмы, бәхәскә. Мин шуны эшләй алам, ә һин эшләй алаһыңмы тип. Бына балаларға тәү сиратта ошоно аңлатырға кәрәк. Бер ниндәй ҙә бәхәс булырға тейеш түгел. Был бәхәстең ни тиклем хәүефле тамамланыуын ата-әсә үҙенең балаһына аңлатырға тейеш, әлбиттә. Беҙҙең ведомство ул балалар баҡсаларына ла бара, мәктәптәргә лә бара. Бына әле күптән түгел генә бит инде мәктәптәрҙә ошондай көн, уҡытыу көнө ойошторолдо. Беҙҙең барлыҡ ведомстволар бөтә мәктәптәргә лә барып хәүефһеҙлек дәрестәре үткәрҙе. Аңлатыу эштәре алып барды. Төп урында был әле яҙғы ташҡын булды. Бына ошо эштәрҙе беҙҙең генә ведомство түгел, ә тәү сиратта ата-әсә үҙенең балаһына аңлатырға тейеш. Тәүлек әйләнәһенә, көн әйләнәһенә улар менән әңгәмәләшергә кәрәк. Һәм балаларҙы төн уртаһында уятып һораһаң да, 112 һандарын улар белергә тейеш. Сөнки янғын сыҡһынмы, һыу ятҡылығында бер хәл булһынмы, улар мотлаҡ рәүештә бына ошо һандарҙы иҫтә тотоп, ҡотҡарыусыларҙы саҡырырға тейешле. Буалар, күлдәр тураһында һөйләгәс, үҙебеҙҙең һыу һаҡлағастар тураһында ла күтәреп китәйек. Бына ундағы гидротехник ҡоролмалар, улар әлеге ваҡытта моғайын да тейешле контроль үтәлер. Әллә үткәнме? Улар үткән, улар инде күптәнән контроль үткән, ғәҙәти күренештә, әле ғәҙәти тәртиптә улар эшләй. Шулай уҡ бына яҙғы ташҡынға тулыһынса Башҡортостан әҙер.
халык үзе генә әзер булһын ине. Һәм бына ташкын көтелә тибез. Без гадәттә һеҙҙең менән һанап киттек әлеге вакытта тау елгаларын, көньяк һәм төньяк көнсығыштағы елгаларда, әммә бит иҫләйбеҙ Ашҡаҙар йылғаһында, шулай Ҡоторғанын, Дала йылгалары. Улар да шулай уҡ моғайын иғтибар үҙәгенән ситтә ҡалмайҙыр. Ташҡын мәлендә бер генә йылғаны ла күҙ уңынан ысҡындырырға ярамай. Хатта бына бәләкәй генә йылғалар да нисек шашып ташып китеүе ихтимал. Был инде быйыл беҙҙең ҡар бик күп, көҙҙән ямғыр бик күп яуҙы, ер дымға туйынған. Шуға ла инде тынысланырға әле иртәрәк. Беҙ ҡотҡарыусылар иң насар сценарий буйынса быға әҙер һәм барлыҡ йылғаларҙа әле мониторинг үтә. Шулай уҡ халыҡ та үҙҙәренең ауыл, ҡала һәм район йылғаларын күҙәтә ала. Инде был Дәүләт комитетының Ташҡын 2.0 сайтында инеп, үҙегеҙҙең район йылғаларын ҡарай алаһығыҙ. Хатта бына был беҙҙең Башҡортостан йылғалары ғына түгел, улар бит инде мәҫәлән беҙ шулай уҡ Ырымбур яғында күҙәтергә тейешбеҙ. Ырымбур яҡтарындағы йылғалар ни кимәлдә? Артабан Силәбеләге йылғалар, сөнки уларҙың йылғалар ҡушыла беҙҙең Башҡортостандағы йылғаларға. Беҙ күрше төбәктәрҙең дә йылғаларын күҙәтеп торорға тейешбеҙ. Ғөмүмән, ниндәй теләктәрегеҙ булыр? Хәүефһеҙлек һәр беребеҙҙең дә үҙенең ҡулында. Әгәр ҙә беҙ балаларыбыҙҙы, яҡындарыбыҙҙы хәүеф аҫтына ҡуйырға теләмәйбеҙ икән, бөгөндән үк яҙғы ташҡынға һәм дә янғын хәүефһеҙлегенә әҙер булырға тейешбеҙ. Барлыҡ ябай ғына булып тойолған ҡағиҙәләрҙе лә теүәл үтәйек. Ҙур рәхмәт әңгәмәгеҙгә һәм кәңәштәрегеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, Рәсәй ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы матбуғат хеҙмәткәре Ленар Ямалетдинова менән хәүефһеҙлек сараларын иҫкә төшөрҙөк. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.